phaiste beag talún i Nua Eabhrac, 2 fhoireann ar tí cluiche a imirt. Cluiche le traidisiún a théann siar os cionn 100 bliain. Foireann CLG ó Éirinn ag tabhairt aghaidh ar fhoireann áitiúil Nua Eabhrac ar a bhfuil inimircigh agus sliocht inimirceach na nGael. Mothaítear an ócáid, an stair agus an ceangal leis an bhfód dúchais. Níl aon dream eile daoine a tháinig anseo agus a thug oiread leo, idir chreideamh, ceol, cultúr agus cúrsaí spóirt. Chabhraigh na nascanna a bhí acu agus a choimeádadar leis an bhfód dúchais leo socrú síos anseo agus saol a dhéanamh dóibh féin. Ach glúin ar ghlúin bhí ar chaomhnóirí na gcluichí anseo troid agus comhrac a dhéanamh chun a raibh acu a choimeád agus chun go mairfeadh na cluichí. Léargas ar leith é Cumann Lúthchleas Gael Mheiriceá ar shaol an imircigh. Scéal pobail agus a gcluichí náisiúnta na mílte míle ó bhaile. Scéal a bhfuil a rian fágtha ag tuile agus trá an inimirce air. The Surgeons Cavan takes the lead. Spórt ina raibh achrann, scoilteanna, lúbaireacht, caimiléireacht agus díspeagadh. Hurling is an old Irish game, a sort of athletic manslaughter. Ach baineann an scéal chomh maith le muintir na hÉireann atá buailte fúthu i Meiriceá. Daoine a bhuail liom ó cheithre hairde na Stáit Aontaithe. Daoine a bhfuil dúthracht acu dos na cluichí, meas ar a stair agus dóchas dona bhfuil rompu amach. Níl an scéal iontach so breacaithe síos ná inste i gceart go fóill, agus é geall leis feilcithe i ndearúd dáiríre. Ach do scata anseo amuigh níl slí is fearr chun tochailt in Éirinn úr mar Ghael ná bheith rannpháirteach i gcluichí na nGael. Scrítear an chéad chaibidil d'fhormhór na scéalta ag Gaeil Mheiriceá i Nua Eabhrach. Dála cuid mhaith scéalta, tá stair Chumann Lúthchleas Gael Mheiriceá breac agus easnamhach, é leathdhearúdta agus cuid des na sonraí dulta sa bhfraoch le himeacht aimsire. Dá réir, tosnaíonn mo thuras ag iarraidh pictiúr níos soiléire den stair seo a chur le chéile i Nua Eabhrach. Tá mo nasc fhéinig agam le cluichí Gaelacha i Meiriceá, tar éis dom roinnt cluichí caide ag imirt anso, agus roimis sin arís tháinig cuid mhaith gaolta dhom anso chun socrú síos agus saol níos fearr a chruthú dóibh féin. Bhí daoine ann a lean aisling Mheiriceá agus nár fhéach siar go deo, ach do scata eile Gael, b'iad ár gcluichí dúchasacha an nasc a bhí againn leis an bhfód dúchais. Táimid anseo istigh san American Irish Historical Society agus go leor, táimid timpeallaithe ar fad aige faoin, sea, sea. Tá neart, tá trophy anseo ón mbliain 1900, presented by James R. Kane, 1900, agus bhí sé an Greater New York Irish Athletic Association. Is cosúil go raibh an-tábhacht ag baint leis an gcluiche ag an am agus go raibh meas ag daoine air toisc go bhfuil sé chomh galánta sin agus tá brat Meiriceá anseo agus brat na hÉireann. Agus an ceann áirithe seo, glacaim leis gurb é seo ceann na peile leis an gcrot atá air, an Dunne Trophy Gaelic Football Championship, ón dtréimhse céanna, glacaim leis. Is é an rud is suntasaí fés na trófaithe so ná gurb ann fós dóibh. Ní hann a thuilleadh do mhórán des na cuntaisí agus grianghrafanna a bhain le laethanta luaithe an spóirt i Meiriceá. Tá éirithe le Caoimhe, áfach, teacht ar chuid des na cuntaisí scríofa is luaithe dá bhfuil ann do chluichí a himríodh anso. Tá tagairt agam anseo ó tháinig mé trasna air sa New York Public Library, fógra sa Royal Gazette ón mbliain 1782. Mar sin, Hurling an teideal atá air agus deir sé, Next Monday the 20th instant will be played a match of that ancient and manly game by a number of gentlemen at the back of the Jews' burying place is requested to meet at the Royal Punch House near the Teewater Pump at 11 o'clock. 2 thigh tábhairne mar sin é sin. B'in é an chéad tagairt mar sin atá ins na foinsí againn? Ní hé, tá tagairt eile ann ón mbliain 1763 a raibh le sonrú sa Weekly Mercury. Agus déarfainn go raibh sé dírithe ar Éireannaigh a raibh ag troid in Arm na Breataine. a raibh ag imirt iománaíochta ag an am. 1763 agus ansan ar aghaidh go dtí 1783, deireadh an ochtú haois déag, ach tá bearna nó folús ann go dtí cathain? Go dtí an Ghorta Mór nuair a thánadar anall. Is dócha go bhfuil bearna ann toisc go raibh náire b'fhéidir ar na imircigh anseo toisc go, you know, is spórt garbh atá ann agus bhíodar ag iarraidh teacht in airde. Tháinig rabharta mór ó Éirinn go dtí sna cathracha ar chósta thoir Mheiriceá tar éis an Ghorta Mhóir. Bhí ról áirithe ag cluichí Gaelacha ag réiteach na conrach dóibh agus iad ag tabhairt fén saol nua sna Stáit Aontaithe. Tá dán a'm anseo ón Gael, foilseachán dátheangach a bhí ann agus bhí sé bunaithe i mBrooklyn. Fear Gaillimheach a bhí freagrach as. A Ballad for the Gael an teideal atá air. Full many years 'neath foreign skies a stranger have I strayed, I've mingled in their sportive joys and heard their music played, But still the dearest spot on earth which links me to its scene For cheerful hearty guileless mirth is an Irish hurling green. Tá an-chuid ansan istigh ná fuil dáiríre mar gheall ar an bpaiste glas san a cheanglaíonn iad leis an mbaile dúchais, mar is dócha go mbraitheadar go rabhadar age baile agus iad ag imirt. Cinnte, cinnte. Cabhraíonn sé leo bheith fréamhaithe is dócha agus an nasc sin atá idir an duine daonna agus an talamh, go háirithe dos na Gaeil agus an stair atá ann. Tamall an-ghairid ó bhaile i New Jersey tá a leithéid de phaiste glas. Breis is 100 go leith bliain ó shin thug buíon inimirceach ó aimsir an Ghorta an turas céanna orthu féin trasna abhainn an Hudson. B'é tuiscint an phobail ag an am ná go raibh tréithe an choirpigh i bhformhór na nGael a tháinig anall ón nGorta. Deineadh leathshealthara agus fáisceadh isteach san ainnise iad. Níorbh fhada go raibh droch-chlú á tharrac ag áiteanna ar nós na Five Points i Manhattan. Aisteach go leor, b'as so a d'eascair ceann dos na chéad chluichí iomána go bhfuil tuairiscí againn air. Blúire staire a bhí ligthe i ndearúd agus a spreag cumann nua. The first match in New Jersey history was played in 1858 on St. Patrick's Day, about 600 meters from where we're standing. Um, it was near the site of also where the first baseball game in the world was played. So many people will know that Hoboken is the home of baseball. Hoboken is also the home of uh, hurling in New Jersey anyway. 30 lads from Kenmare, the Roddy River area, came out from the Five Points area. Now I'm sure you've probably seen the movie uh, Gangs of New York. Right, right. So Leo DiCaprio, it's kind of a plug that we would give a lot of the people. Say, what's this about, 1858? And I said, well, you see that movie, right? So long story short, they took that ferry ride and they would come over on, on weekends. They dared the local natives to face them in a match. No one took up the challenge. They played a 15-a-side inter-squad match and it was reported by a female reporter and it's all documented. We have the names of the people and then through those names we have that they're from the Lansdowne estate and that goes back to the Kenmare Club because they're all from Kenmare. So we're talking about a game that was played over 150 years ago. Why did you feel it was important in this day and age to put the name on Nadine or Kenmare on the Hoboken Guards jersey? I would say because it's imperative that any club really look at the roots of what they want to do and what they want to get accomplished. We wanted to build a bridge primarily between Ireland and this significant story. Those people struggled for a better life to come across risking everything, risking their families and their futures. And what a better way to honor that sacrifice than to track down the story, track down the club. And it's nice to know where people are from and where you're from. It matters. It's the bloodline. So we're building a tradition here in Hoboken based on those roots from 150 some odd years ago. B'iad na cúiseanna céanna a spreag fir Neidín in 1858 agus a thug ar dhaoine eile Cumann Iomána Hoboken a bhunú i 2010, grá agus dúthracht don gcluiche féin agus deis caidrimh is comhluadair. It's a place for me to go to meet all the lads from home. It's a close link to home in a big city like New York, you know, and there are millions of people coming to work every day. I guess it's uh, it's hard to find a, a, a sense of community, I suppose, but you're, you know, you come join the hurling club and come training here every week. It's almost like a family away from home as such. All the lads that play for Hoboken Hurling, are they based locally here? Ah, they are the majority of them in Hoboken and in Manhattan and the outer boroughs. So we're just trying to spread the word as best we can. We don't say no to anyone, whether it's Irish or American or anyone really wants to join us. The hurling is kind of secondary really, it is more of the social thing than anything else. De réir mar a d'fhorbair na cluichí i Nua Eabhrach, dheineadar amhlaidh chomh maith in aon áit a bhí na Gaeil ag cur fúthu thar lear. Sa chathair is Gaelaí ar fad, b'fhéidir, Boston, tháinig misneach ar leith chun cinn i measc na n-inimirceach. Phaddy, cén t-eolas atá againn ar thús imirt na gcluichí Gaelacha anseo i mBoston? Bhuel, ní hionann leis an tuairisc atá ag daoine air, ach na picnics a bhíodh acu, agus bhí ceann amháin ansin thart ar 1879, bhí sé i Salem, timpeall 5 mhíle fhichead taobh thuaidh de Bhoston, agus bhí siad ag rá ansin go raibh thart ar idir 10,000 agus 15,000 duine ag an bpicnic sin, agus bhí píosaí sna páipéir faoi, agus bhí ceann amháin ansin, fuair mé sa leabhrán píosaí beag faoi ansin, agus bheadh mé in ann breathnú air sin. Considerable interest has of late been awakened in the sports and games of Ireland. Clubs have been started in some places to introduce them into this country, one of which, the Irish Athletic Club of Boston, is already an assured success, and the spectators were loud in their expressions of admiration at the splendid game of hurley a thug sé air. An-chur síos ar an méid a bhí ar siúl ag an bpicnic áirithe sin na bliana 1879. Dhein na picnicí ceiliúradh ar thréithe na nGael nár bhain leis an ainnise. Ócáidí teaghlaigh ab ea iad so le ceol agus siamsaíocht, agus b'iad cluichí na nGael is mó a bhí sa treis. Dream oibre is mó a bheadh ann agus cuid eile acu a bhí anseo i bhfad roimhe sin ó aimsir an Ghorta agus dream a bhí ag tíocht chun cinn go mór agus postannaí an-tábhachtach acu i mBoston. Agus neart de na Caitlicigh freisin agus easpaig, sagairt agus daoine mar sin tábhachtach. Sin 100 go leith bliain ó shin agus tádar ag déanamh an rud céanna inniu, tíocht chun cinn agus taispeáint go bhfuil an cultúr agus go láidir sa tír. We have to get points today, okay? We have to score today, we have to get a result. The only result we're going to get is a win. Anybody coming down the middle, we stand them up, we put them down. Nobody walks down the middle today, all right? Nobody walks down the middle. If they're going to score today, they're going to earn a score the hard way. All right? Táim tar éis teacht ar alt spéisiúil eile anseo ón Boston Daily Globe dar dáta an 7ú lá de Mheán Fómhair 1882. Anois cur síos é seo ar chluiche iomána i Beacon Park idir Boston Hurling Club agus South Boston Hurling Club. Bhí slua mór i láthair leis an uile dhuine ag íoc táille ag an ngeata a bhí ag dul i dtreo na mbuaiteoirí. Bailíodh $600 ag an ngeata, sin €14,000 in airgead an lae inniu. Dá réir, é sin roinnte ar 20 imreoir, sin €700 an duine, pá seachtaine más maith leat. Ná bí ag caint ar an gcluiche proifisiúnta atá ag bagairt sa lá atá inniu ann, bhí sé anseo romhainn agus ní haon scéal nua é. Nuair a bunaíodh Cumann Lúthchleas Gael in 1884, bhí an stádas amaitéireach atá fós inniu ann mar bhunchloch bunreachtúil. Ach b'fhada seomra cúil Óstán Hayes i nDúrlas Éile ó ghettos Nua Eabhrach agus Boston, mar a raibh dúshlán nua á leagadh síos dos na cluichí Gaelacha i Meiriceá. Bhí glúin nua leanaí a rugadh i Meiriceá do thuismitheoirí Gaelacha ag teacht chun coinbhliochta, agus ag déanamh amhlaidh ag tús ré na gairmiúlachta i spórt Mheiriceá. As san amach, bheadh ar chluichí na nGael bheith in iomaíocht le fórsaí eile chun greim a fháil ar shamhlaíocht na nGael i Meiriceá. Tá Boston, baile dúchais chuid de na foirne is mó sa domhan ar cheann de mhórchathracha spóirt na cruinne. Cathair is ea í a thiteann agus a éiríonn lena laochra spóirt. I mblianta deireanach na naoú haoise déag, go dtí mheán an spórt a chuir fearaibh de chuid an lucht oibre Gaelaigh aithne ar a gcomhleacaithe Meiriceánacha. Agus ba mar sin a thosnaigh an buanchaidreamh idir na Gaeil i Meiriceá agus an cluiche baseball. Thóg na Gaeil greim ana-ana-thapaidh ar fad ar chaitheamh aimsire náisiúnta Mheiriceá ins na hochtóidí, seachtóidí, 1880idí, 1890idí. Cuimhnigh anois na blianta áirithe sin, bheadh sliocht na ndaoine a tháinig den mbád tar éis an Ghorta ag fás aníos ag an bpointe sin agus iad ag dul i bhfeidhm ar shaol na tíre seo agus saol na tíre san ag dul i bhfeidhm orthu súd. Gan dabht chuaigh roinnt de shliocht na nGael ag imirt na gcluichí Gaelacha, ach a bhformhór mór chuadar leis an mbaseball. Bhíodar ag iarraidh bheith chomh Meiriceánach is a d'fhéadfaidís a bheith agus rug an baseball greim daingean ar a samhlaíocht. Bhí na cluichí gairmiúil agus tuarastal breá mar luach saothair, gan trácht ar an ardú céime ar an ndréimire sóisialta a thiocfadh leis, agus thuig na Gaeil é seo go maith. D'fhág na Gaeil a lorg ar an mbaseball i mBoston agus ar fuaid Mheiriceá go deimhin. Bhí ainmneacha na bhfoirne, na Fenians, na Shamrocks, na Emeralds, na Hibernians, bhíodar ar fad ann. Fé 1882 ba Ghaeil-Mheiriceánaigh aon trian d'imreoirí gairmiúla an baseball. Fé dheireadh an chéid bhí na foirne móra ar fad fé chaptaenacht Gael éigin. Ach bhí ainm amháin os a gcionn in airde ar fad, Mike Kelly nó Mike King Kelly, sárimreoir baseball na linne. Bhí caitheamh aimsire dochreidte leis ag an bhfear. Bhí seisean spéisiúil mar gheall air. Chaith sé a shaol lasmuigh de pháirc na himeartha, más maith leat, in ana, ana ait ar fad, ana-chuid dí i gceist, ana-chuid caitheamh aimsire nach dual d'imreoir spóirt i gceist agus b'fhéidir gur chuir sé sin leis an íomhá a bhí aige sna Gaeil anso, fé mar a dúradh ag an am in áit, nuachtán áirithe, of a strong back but a weak mind agus b'fhéidir go gcoinníonn sé sin, b'fhéidir, daingniú ar an íomhá a bhí don nGael ins an chathair áirithe seo agus ins an tír áirithe seo. B'é Mike King Kelly an chéad réalt ceart a bhí sa bhaseball, ach bhí Kelly leis ag tarrac teist an easpa smachta air féin. Ba mhinic ganntanas airgid ag breith air agus chaith sé cuid mhaith dá shaol i hallaí vaudeville ar chósta thoir Mheiriceá. B'ionann a Ghaelachas agus a easpa smachta dar le mórán, agus ní fhéadfadh lúthchleasaithe Gaelacha an droch-cháil seo a chur díobh ar feadh na mblianta ina dhiaidh sin. De réir mar a bhí sa bhaseball, bhí an cás amhlaidh sa lúthchleasaíocht agus go háirithe sa dornálaíocht. Chreid fear amháin, áfach, go gcaithfeadh na Gaeil tosnú lena gcluichí dúchasacha féin dá mb'áil leo a n-íomhá a dh'athrú. Bheadh sé i ndán do John Boyle O'Reilly ról lárnach a bheith aige i bhforbairt na gcluichí Gaelacha i Meiriceá. As an Astráil a tháinig sé chun na tíre seo agus bhí sé san Astráil ag déanamh 20 bliain pianseirbhís a ghearr na Sasanaigh air de bharr a chuid páirtíocht sna Finíní in Éirinn. Agus d'éirigh leis éalú as an Astráil sa mbliain 1869 agus fuair sé post ag obair mar thuairisceoir don nuachtán i mBoston, an Boston Pilot. Bhí sé ag scríobh ar shon na nÉireannach agus bhí sé mar phríomheagraí agus mar urlabhraí don phobal Éireannach i mBoston agus thosaigh sé ag eagrú cluichí Gaelacha agus ba é féin a bhí ina mholtóir agus ina réiteoir ar an chuid is mó de na cluichí, rud a rinne sé an chuid eile dá shaol. Ní foláir nó go raibh an-mheas air mar sin, go raibh sé ina mholtóir agus ina réiteoir. Ach conas a tháinig a chreideamh agus a fhealsúnacht pearsanta féin trasna ins an ról a bhí aige sa Chumann Lúthchleas Gael agus ins an spórt? Bhuel, chonaic sé an spórt agus an lúthchleasaíocht mar pháirt de athbheochan cultúrtha forleathan mar a bhí ag tarlú in Éirinn agus thuig sé dá bhféadfaí na hÉireannaigh a eagrú agus smacht agus rialachaí a thabhairt isteach go mbeadh fórsa láidir polaitiúil ann, go mbeidís in ann tacaíocht a thabhairt don iarracht na saoirse agus an neamhspleáchais in Éirinn agus chonaic sé an spórt mar bhealach le na hÉireannaigh a eagrú agus bród a bheith acu iontu féin agus as a gcultúr agus iad a mhúnlú mar fhórsa polaitiúil. An cur chuige sibhialta eagraithe struchtúrtha a bhí ag teastáil ó John Boyle O'Reilly. Agus ba léir go raibh éileamh ar a leithéid ag daoine eile nách é agus tá tuairisc anseo agam ón ré céanna a thugann éachtaint dúinn, b'fhéidir, ar an éileamh sin agus is mar seo atá aige. When men are selected who understand the scientific way to play the national game, when men who play the game for the sake of sport and not for the winning of a certain amount of money, tá sé sin féin spéisiúil dáiríre. When men will endeavour to strike the ball and not the man, when suitable grounds are secured agus thógfadh sé tamall an breac san a thabhairt ar an bport, and when players endeavour to imitate the game as played in ancient times, then indeed Ireland's national game, hurling, will become popular in every state in this great country. So is léir, déarfá, go raibh folús ann, go raibh bearna le líonadh nó go raibh lúb ar lár de shórt éigin, go raibh grá le le heiseamláir nó le sampla, agus ní fada ina dhiaidh sin a tháinig sé. Ag an bpointe seo bhí forbairt na gcluichí Gaelacha ar chósta thoir Mheiriceá ag brath ar iarrachtaí aonair ó dhaoine ar nós John Boyle O'Reilly. Mar sin féin, d'fhágfadh fiontar misniúil ó Chumann nuabhunaithe Lúthchleas Gael rian an-láidir ar fhorbairt na gcluichí. Iomramh na bliana 1888, nó an Irish Invasion. An chúis, gan dabht, a bhí leis an dturas ná chun airgead a bhailiú do chluichí Tailteann go rabhthas ag iarraidh athbheochan a dhéanamh orthu ag baile. Tháinig 50 duine amach, cuimhnigh, slua mór daoine agus tá pictiúir iontach anseo againn dos na daoine agus a gcuid camán leo, na himreoirí, an chléir go láidir, ról ar leith acu san agus féach fiú amháin an brandáil ar na geansaithe, GAA scríte chomh fada san siar ar na geansaithe féin. Tagann an tuairisc áirithe seo ón New York Times ag an am agus deir sé Members of the Gaelic Athletic Association arrived yesterday. They will take part in athletic meetings in America this fall. Agus conas a d'éirigh leo ó thaobh cluichí? Bhuel, tá tuairisc anseo againn arís ón New York Times maidir leis na cluichí. Irish athletes debut, hurling and other sports at the Manhattan Athletic Grounds. It was a Hibernian crowd and when the hurling began, nearly went wild, a deir sé, agus téann sé ar aghaidh mar sin agus déanann sé cur síos ar an imirt féin agus conas mar a d'éirigh leo agus go deimhin féin tá léaráidí ana-ana-spéisiúil chomh maith dos na cluichí a bhí sa pháipéar chomh maith, an camán san aer, sliotar ag imeacht agus aicsean fud fad, ní fhéadfaidís ach a bheith tógtha leo bunaithe ar na léaráidí. Ó thaobh sluaite anseo i Nua Eabhrac ní rabhadar ach cuíosach, sluaite maithe i Philadelphia agus i mBoston, 5,000 agus 10,000 duine, ach cuimhnigh, an chúis a bhí leis ar fad ná airgead a bhailiú do chluichí Tailteann. Níor éirigh leis sa mhéid sin, cailleadh £700, mórchuid airgid é ag an am. Ach i mórán slite eile, d'éirigh thar barr ar fad leis. D'fhan seachtain ina dhiaidh imreoirí acu so, don ngrúpa so, d'fhanadar thiar. Neartaíodar go mór na cumainn a bhí ann cheana féin. Caithfear cuimhneamh chomh maith go b'é seo an chéad turas a tugadh agus chéad cluiche a bhí feicithe ages na Gaeil anso fé rialacha nua an Chumann Lúthchleas Gael a bhí bunaithe cúpla bliain roimis sin. Dá réir sin thug sé ord agus eagar agus struchtúr dos na cluichí anso. Dá réir dhein sé ana-ana-mhaitheas. Tháinig borradh mór ar líon na gcumann nuabhunaithe tar éis turas na bliana 1888. Thosnaigh Cumann na gContaetha ag riaradh na gcluichí agus ba ghearr go raibh deáramh ag na comórtais leo siúd age baile. Le foirne peile agus iomána ag tógaint ainmneacha na gcontaetha orthu féin seachas na seana-ainmneacha tírghráthóra a bhí le tamall luaite le spóirt Gaelacha. Séard a tharla go praiticiúil ná go n-athraigh cumainn seanabhunaithe, cumainn iad so go mb'fhéidir go mbeadh na himreoirí ar fad ag teacht ó chontae amháin. D'aistríodar a n-ainmneacha go hainmneacha contae. Sa tslí dhuit, dá réir sin, go ndéan Tiobraid Árann dos na Kickhams agus go ndéan Ciarraí dos na O'Connells. Frank, cé na cumainn is láidre atá amuigh i Nua Eabhrac fé láthair? Á bhuel, tá muid féin láidir go maith. Is dócha Contae Chorcaí láidir i mbliana, Liatroim iontach láidir i gcónaí, tá's agat féin. Foirne contaetha ar fad atá luaite ansan agat, ainmneacha contaetha aitheanta. B'in iad na contaetha atá seanabhunaithe anso. Á, sea, bhuel, bhí, is dócha go raibh Contae an Chabháin anseo ar dtús, 100 bliain ó shin nó mar sin. Tá Tiobraid Árann ansin le fada, tá an Ghaillimh ansin le fada, bhfuil fhios agat. Tháinig muid féin, Tír Chonaill isteach, is dócha thart fá na ceathrachaidí nó mar sin. Tar éis an Cogadh Mór tháinig muid isteach. Tá mise ó Thír Chonaill agus ba mhaith leat Tír Chonaill a bheith i dtosach i rith na bliana. Mar sin, tá sé tábhachtach duit, a Frank, aon imreoir atá ag teacht amach ó Thír Chonaill go mbeidís ag imirt le Dún na nGall. Á, tá sé iontach tábhachtach, cinnte. Tá bród mór orainn uilig as ár bhfoireann sa bhaile agus foireann anseo agus déanfaidh muid rud ar bith inár gcumhacht, bhfuil fhios agat, duine ar bith atá ag teacht amach é a chur ag imirt dúinne, dúinn féin. Níl rud ar bith chomh holc ach dul suas go Gaelic Park Domhnach ar bith agus féachaint amach ar an pháirc agus duine ó Thír Chonaill, tá aithne agat air, ag imirt sa foireann ag teacht eile. Cuireann sin kind of fearg mór orainn, bhfuil fhios agat, you know. Agus lasmuigh de Gaelic Park ansan, an mbíonn sibh ag crochadh thart le chéile ins na tábhairní, an mbaineann siad san le Tír Chonaill chomh maith? Á yeah, bíonn siad thart sa tábhairne, bhuel is dócha an Heritage, bhfuil fhios agat, bíonn muid uilig ansin gach Domhnach, gach Domhnach ansin. Agus is dócha faire na gcluichí nuair a bhíonn Tír Chonaill ag imirt age baile? Nuair a bhíonn Tír Chonaill ag imirt sa bhaile, caithfidh tú bheith ann ansin a 7 a chlog ar maidin nó ní bhfaighidh tú isteach. Bhíodh na Gaeil thar lear an-mhórálach i gcónaí as an mbaile fearainn agus as an gcontae as a dtánadar. Chabhraigh an fhoireann contae leo an t-aitheantas seo a dhaingniú agus chruthaigh sé nasc leis an mbaile. Ach i dtreo deireadh na naoú haoise déag bhí Éire féin ag athrú, agus leis an dtréimhse ba shuaite dá stair i mbéal an dorais aici, bheadh ról lárnach sa scéal ag na Stáit Aontaithe agus ag Cumann Lúthchleas Gael. Fé chasadh an chéid, cathair ab ea Nua-Eabhrac a bhí ag borradh is ag bláthú. Bhí na hÉireannaigh anois fáiscthe isteach go maith i saol na cathrach. B'amhlaidh a bhí leis lenár gcluichí náisiúnta. Ba léir leis an mborradh a bhí fés na cluichí agus fé líon na gcumann tar éis iomramh na bliana 1888 go mbeadh gá le láthair imeartha dos na cluichí. B'í Celtic Park leis an IAAC, an Irish American Athletics Club, an láthair sin, agus bhí sé ar cheann des na háiseanna spóirt ab fhearr i Meiriceá ag an am. Ba anso i Celtic Park, Queens, a bhíodh an paiste glas nó an faiche glas ages na Gaeil agus a sliocht. Ba thagadh os cionn 5,000 duine anso go rialta chun féachaint ar chluichí Gaelacha agus ar bhabhtaí lúthchleasaíochta. B'ann chomh maith a tionóltaí cruinnithe sóisialta agus polaitíochta. Ach i ndeireadh, sa bhliain 1930, leagadh an áit seo chun talún. Is deacair a shamhlú sa lá atá inniu ann gurb anso a bhíodh Celtic Park, agus níl aon rian de le feiscint inniu ach amháin an comhartha bóithre seo a deir The Winged Fist Way a thugann aitheantas don suaitheantas a bhí ag an IAAC. An láimh láidir ab fhiú an mana a bhíodh acu, an dorn agus an dá sciathán. Sin a bhfuil againn anois inniu de Celtic Park mar a bhíodh. Bhí Celtic Park mar lárionad ages na Gaeil i Nua-Eabhrac ar feadh na mblianta. Ba léiriú paiteanta í ar dhul chun cinn an phobail agus ar an rath a bhí ar na cluichí féin. Ach níor bhain scéal na gcluichí Gaelacha i Meiriceá leis an gcósta thoir amháin. De réir mar a bhog na Gaeil siar, thugadar a gcluichí leothu, agus bhí cluichí gan riaradh á n-imirt i San Francisco, Chicago agus áiteanna eile roimh iomramh na bliana 1888. Tháinig na Gaeil go Chicago díreach agus an chathair ar bhruacha Loch Michigan á bunú. Bhíodar fite fuaite leis an bhforbairt a tháinig ar an gcathair, agus bheadh ról an-thábhachtach acu siúd a bhí sáite i gcluichí Gaelacha i bhforbairt Chumann Lúthchleas Gael sna Stáit Aontaithe. Cé nár thug iomramh na bliana 1888 aon chuairt ar Chicago, tuairiscíodh go láidir air ins na nuachtáin áitiúla anso. Bunaíodh na chéad chumainn i measc pobal na nGael ansan an bhliain chéanna, 1888. B'in iad Emmets agus Shamrocks. Agus uair amháin eile b'fhacthas dos na bunaitheoirí go raibh cluichí na nGael mar chuid lárnach den athbheochan cultúrtha agus bhí an méid seo le rá ag Patrick Coughlin, sin é duine de bhunaitheoirí na nEimmiteach, i litir a scrígh sé go dtí an iris sheachtainiúil The Citizen agus fiafraíonn sé, Is it not time that the young men of our race who have settled in Chicago should help revive and perpetuate the manly exercises in which our forefathers excelled? Ceist fiúntach agus níorbh fhada uaidh toradh a ghuí. Go gairid ina dhiaidh sin, nuair ab ann d'eagras riartha na gcluichí i Chicago, the GAA of Illinois, bhí a bpaiste féinig acu, 10 gcinn d'fhoirne agus cluichí a bhí ag mealladh idir 3,000 agus 4,000 duine ar bhonn rialta. Ba dhóigh leat ná raibh teora leis an méid a d'fhéadfaí a bhaint amach. Níor thánathas slán, áfach, ón ngluaiseacht frith-Ghaelach a bhí go rábach i Chicago ag an am. Bhí gluaiseacht ar siúl an uair sin ná raibh ró-cheanúil ar Ghaeil ná ar Chaitliceach mar gur mbeidís dílis do Phápa na Róimhe sula mbeidís dílis d'aon eile. Agus bhí eagla, bhí san, bhí san le plé. Ach san am chéanna, bhíodar san go mbíodh na Bíobla ina láimh i gcónaí acu. Theastaigh uathu san go mbeadh an Domhnach chun creidimh amháin. Agus na Protastúnaigh agus na Preispitéirigh a bhí sa chomharsanacht san, níor theastaigh uathu go mbeadh triúr nó 400 de mhílte Gael, Caitlicigh ag teacht isteach na haon Domhnach ag déanamh suaitheadh, mar cheapadar san. Chonaiceadar an rud céanna a bhí ar siúl ó Chonradh Luimnigh agus ó na Péindlíthe, an seana-chacamhas céanna i gcónaí, na Gaeil a choimeád fé chois agus iad a cheansú ar na haon chasadh agus gan aon tseans a thabhairt dóibh dul chun cinn, aon dul chun cinn a dhéanamh. I samhradh na bliana 1892, de bharr rialacha dochta diana, diúltaíodh cead imeartha ar an nDomhnach do Chumann Lúthchleas Gael. Dlí cathrach nár chuir isteach ar spóirt Mheiriceánacha eile in aon chor. Bhraith an pobal Gaelach áitiúil go raibh cás ar leith á dhéanamh dá gcluichí ar bhonn a gcine, rud a chuirfeadh cnach orthu. Dhein póilíní ruathair ar chluichí ar feadh na míosa, agus bhí sé ina chath idir bardas agus pobal nó go gcaithfidh an bardas géilleadh sa deireadh de bharr dúshláin dhlíthiúil. D'fhéadfaí na cluichí a dh'imirt ar an nDomhnach. Bua tábhachtach eile dos na Gaeil. An ndéanann sé seo an t-eachtra seo agus eachtraí na bliana 1892, an ndéanann sé aon díobháil le himeacht aimsire do Chumann Lúthchleas Gael sa Ó, neartaigh sé, neartaigh sé. Abair, abair le Gael nár féidir leis rud éigin a dhéanamh agus sin é a sheasóidh sé in airde an fhear. Agus neartaigh san iad go mór. Ach bhí, bhí níos mó ná, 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 ná cluichí peile i gceist anso agus chuaigh na Gaeil, chuadar ó neart go neart anso. Sampla an-mhaith ab ea an méid a thit amach i Chicago an samhradh sin den dlúthcheangal a bhí idir idéil an aitheantais Ghaelaigh, an náisiúnachas agus Cumann Lúthchleas Gael i Meiriceá. Age baile in Éirinn bhí meon an phobail ag athrú. Bhí an athbheochan cultúrtha a tháinig le Cumann Lúthchleas Gael ag géilleadh anois don réabhlóid pholaitiúil, agus ba chosúil ná féadfaí feachtas míleata a sheachaint. Ba ghearr go mbeadh Cumann Lúthchleas Gael Mheiriceá i gcroílár na coimhlinte. An ghluaiseacht agus an feachtasaíocht ar fad a bhí ar siúl age baile. Cén ról a bhí ag Cumann Lúthchleas Gael mar sin sa bhfeachtas agus sa ghluaiseacht seo ar fad? Ag an am sin bhí an CLG bainteach le cultúr na hÉireann. So ní hamháin spórt, iomáint, caid agus a leithéid ach cultúr agus polaitíocht. Bhí ócáid an-speisialta acu mí Mheán Fómhair 1914 a cheanglaíodar le spórt agus polaitíocht ag an am céanna agus ghearr siad quarter ar gach éinne a tháinig ach tháinig 10,000 go dtí an cruinniú seo so agus b'in airgead an-mhór ag an am. Bhí comórtas bailiúchán arm ar siúl in Éirinn cheana féin. Bhí an UVF, ar ndóigh, ag bailiú arm, bhí na hÓglaigh ag iarraidh arm a bhailiú ar an dóigh céanna ach is beag airgid a bhí acu agus an t-aon foinse airgid a d'fhéadfaidís aimsiú ná Meiriceá agus is dócha gur b'in an fáth go raibh feachtais mar seo ar siúl ins na cathrachaí ins na Stáit Aontaithe. Bhí siad ag iarraidh an t-airgead seo a bhailiú, ní ar mhaithe le cultúr na hÉireann nó tada mar sin ach chun arm a cheannach agus gunnaí a sheoladh abhaile. ar eagla go mbrisfeadh cogadh amach in Éirinn. De bharr na bhfeachtaisí bailithe airgid ages na cluichí, nascadh náisiúnachas na hÉireann go dlúth le Cumann Lúthchleas Gael in aigne an phobail. Threisigh an nasc so seasamh CLG go háitiúil, agus le sluaite ollmhóra ag faire na gcluichí gach seachtain i Celtic Park, bhí Cumann Lúthchleas Gael anois ar an eagraíocht pholaitiúil agus chultúrtha ba thábhachtaí i Meiriceá. Faightear cuid mhaith den eolas atá againn ar an dtréimhse seo ó nuachtáin Éireannacha na linne, agus i dtigh cónaithe beag i mBrooklyn tá ceann des na bailiúcháin is mó dá leithéid. Níl an t-ábhar seo in aon iarsmalann ach i mbailiúchán an staraí John Ridge, mac inimirceach ó Chonamara. John, I've been on this quest trying to discover as much as I can about the Gaelic Athletic Association in the States, but it's proving extremely difficult. Uh, the, the whole thing seems to be fragmented, the, the archive and everything. Why would that be? I think it's uh, New York City. New York City is a big place and um, it's crowded. There's very little room for people to store things. So records like the GAA records, sports records, tend to get uh, tossed. Based on your own collection and archive, John, what can you tell us and how can you fill the gaps for us on New York GAA? Well, I've been a collector of uh, old Irish American weekly newspapers, and uh, the Irish American weeklies preserve the history of the GAA because every week they extensively covered what was happening in Irish sports circles. The Advocate, it states, the weekly paper of Irish and Catholic news and devoted to the business, social, athletic and political doings of the Irish-American population of Greater New York. That takes in an awful lot. Was the sport itself all-encompassing? Was it sport for all? I, I think it was uh, pretty much an immigrant uh, sport. Uh, there were some Irish Americans that uh, would attend and some, some also uh, played. Uh, but uh, I think the majority of people attending the games would have been born in Ireland. Mostly male? Uh, mostly male, but then uh, you had uh, the formation of uh, camogie teams in 1911. It was really a, a unique thing because women did not play sports, and particularly for before mixed audiences. There's a, a picture here of the Limerick team. Actually, Limerick and Kilkenny played the first game. So it was Limerick and Kilkenny first yes. made, made history in that regard. That's right. And at its peak, there were probably about 16 ladies uh, teams. It's a little nugget of information that you have there, John, but it, this whole collection of yours, what's going to happen this in the long term? Can it be, become more accessible? Well, uh, these newspapers uh, were all microfilmed. And when they were finished, because I had a hand in getting them microfilmed, they asked me if I wanted the hard copies. So I, from Pennsylvania, where they were microfilmed, I dragged about 100 bound volumes uh, to my house. Unfortunately, a flood came in October of uh, 2012, Hurricane Sandy, and destroyed all but about 10 of these years. So uh, the hard copy is unique. It's uh, something you can page through. Uh, it's easier to read. Uh, you get the feeling of actually sitting down in 1911 or 1912 and reading a newspaper. So you're very much part of what the Irish immigrant uh, life was in those uh, years. I mí na Nollag 1914, ag cruinniú a bhí ag piardaí móra i halla sa Bhronx, sé bunaíodh Cumann Lúthchleas Gael na Stát Aontaithe, chun forbairt na gcluichí Gaelacha sa chathair agus sa cheantar mórdtimpeall a riaradh. Bhí ionadaíocht ag 19 gcinn de chumainn ag an gcruinniú áirithe seo, 2 chumann ó Philadelphia ina measc. Ní fada ina dhiaidh sin go ndúradh gur b'ionann an cruinniú so sa Bhronx i 1914 agus cruinniú na bliana 1884 thall in Éirinn in Iúr Sáile. Dhá bhliain ina dhiaidh sin arís, i 1916, bhí na sluaite ag tarrac ar Celtic Park agus ba mhinic 10,000 duine i láthair. Tar éis Éirí Amach na bliana 1916, ghéaraigh lucht CLG ar a bhfeachtas míleata, agus b'fhacthas do bhaill na heagraíochta i Meiriceá go raibh sé mar dhualgas anois orthu airgead a bhailiú do ghunnaí agus do chlanna na mairtíreach age baile. Ainneoin an borradh spéise a tháinig i gcúrsaí polaitíochta, i gcúrsaí cultúir agus i gcúrsaí spóirt na hÉireann, chuir cinneadh Mheiriceá luí isteach leis an gCéad Chogadh Domhanda lánstad le forbairt na gcluichí Gaelacha i Meiriceá. Leis na sluaite Gael-Mheiriceánach anois ag troid i dtrinsí na hEorpa, ní mór na cluichí peile ná go deimhin iomána a bhí á n-imirt. Bhí an chéad ghéarchéim roimis amach ag Cluichí na nGael i Meiriceá.